Mungga madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa ni yawng hkra ngwipyaw ai kabu gara ai Hkrismas rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte rau sha jawm n-gun la na chyeju ahkying ten ladaw hkam la lu majaw, Wa Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai law. Dai ni na mungga ga baw hpe e, Ninghtoi nnan a Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga re shawng nnan Chyum laika hpe e shawng hti na nngai. Luka a kabu gara laika, Luka a laika daw kaba 2 kaji 11 kaw nna 16 hpe hti na nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai, ma chyangai langai mi nbat hte hkayawp nna, wa shat wa kang hta kaleng taw nga ai gaw nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau lamu na wunawng wuwa ga daga a kajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matsaw ningtsang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Lamu kasa ni sagu rem ai ni kaw nna lamu de bai wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare du hkra nan, anhte sa nna byin lai wa sai dai Madu anhte hpe shadawn dan ai lam hpe hpu yu sa ga, nga nna shada da tsun ma ai. Shing rai, shanhte lau lau sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, wa shat wa kang hta kaleng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Kabu gara chyeju Hkrismas ahkying ten ladaw hta anhte kalang bai sak hkrung hkawm sa nna, Hkrismas a kabu gara lam hpe hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai Hkrismas gaw mungkan masha yawng a matu, mungkan ting a matu rai nga ai hpe anhte kabu gara hkawn hkrang nga chyalu rai ga ai. Ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Hkrismas hpe e, mungkan masha ni lam lama mi n rai yang lama mi hku chye la nna, na la, mu la ai lam ni law law nga ai re. Nkau mi gaw yu ngwi mahkawn hku nna Hkrismas a lam hpe na lu ai. Nkau ni gaw anhte mawn sumli shatsawm shakya ta ai, shana na ten hta tsawm htap ai, shani na ten hta shara law law hta shatsawm jahtap da lam hku nna Hkrismas hpe mu lu ai. Nkau ni gaw Hkrismas ten hta e chyeju kumhpa ndai, kumhpaw kumhpa lam amyu myu garan kachyan ai lam hku nna, shada da Hkrismas a lam hpe na lu, chye lu ai lam ni nga ga ai. Nkau ni rai jang gaw, anhte dut lu dut sha Hkrismas arung arai, malu masha hpan amyu myu hpe e dut ai hku nna, Hkrismas a aten ladaw hpe chye nna kabu lu ai lam ni nga ai. Nkau ni rai jang gaw, chyeju shakawn ai hku nna mung, amyu myu hkum tsup ai hpawng amyu myu hku nna mung, woi galaw ai hku nna, shang lawm ai hku nna, Hkrismas a lam hpe na lu, chye lu ai lam, ndai mungkan hta grai law hkra, lam amyu myu hku rai nga ai. Lai wa sai bat, mi bat lahkawng laman hta sha pyi naw ndai Hungary mungdan kaw e, masha 4500 grup yin, Santa Claus bu hpun sumraw nna, mare kata lam maw kapa hku nna lagat shingjawng nna, mare ting a shawa ni yawng hkra, shiga lam amyu myu hku nna mung, chye lu na lu nna, kabu gara lu ai lam ni hpe anhte na lu ai. Tsun mayu wa baw ta ngu shaloi, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai lam hpe na lu nna, mu lu nna, mungkan masha ni yawng lam maga mi hku n rai yang, maga mi hku kabu lu ai lam, chye lu ai lam, hkam la lu ai lam rai nga saga ai. Ndai mahkra gaw Yesu Hkristu a shangai chyinghkai wa ai chyeju a marang e rai nga ai. Dai ni anhte mung ndai mungga hpe kalang bai na lu ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai lam hpe dai ni anhte gaw lama mi hkam la lu ai, kabu gara nna chyeju shakawn ai hpawng de lam hta shang lawm lu ai, mawn sumli da lam hta mu mada nna chye lu ai lam hta n lai nna, dai ni Yesu Hkristu Hkrismas a Madu hpe e tatut hkum chyaw myit masin mahkra hte hkrum lu mu lu ai ni tai nga na gaw ahkyak ai lam rai nga ga ai. Mungkan masha ni law law wa Hkrismas a lam hpe na lu ai, chye lu ai rai timung, Yesu Hkristu hte hkrum ai ni gaw mayen mi sha, kachyi mi sha re ai, ngu hpe anhte chye lu ai lam rai nga ga ai. Dai ning na Hkrismas anhte aten ladaw, katsi pyaw ai aten ladaw a majaw, Hkrismas hpe e chye lu ai sha n rai, Christmas a Yesu Madu rai nga, Yesu Hkristu hte anhte hkrum lu ai Christmas rai nga na gaw, anhte yawng a matu ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, myit anhte hti ai Chyum laika kaw, Luka a kabu gara laika kaw anhte na lu sai. Lamu kasa ni kaw Yesu Hkristu shangai wa sai lam shiga na ai hte, ndai lamu kasa ni Yesu hpe mu hkra, hkrum lu hkra, myit masin mahkra hte sa du ai lam, Chyum laika hta tsun da ai. Dai hte maren, maga mi hta hpaji rawng ai ni kaw, nsam kumla hku nna laklai ai hkawhkam shangai ai lam hpe shanhte chye lu ai shaloi, mu hkra, hkrum lu hkra, sa du nna, Yesu hpe sa jahkrum ai lam, Yesu Hkristu a mai kaja ai lam hpe e hkam la lu ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu nga ga ai. Christmas a namchyim, Christmas a manu gaw, dai ni anhte makau grup yin na Christmas decoration hpe yu nna kabu lu ai lam, dai sha n re. Madung gaw Christmas a Madu Yesu Hkristu hpe hkrum lu ai lam re. Gara hku hkrum nna, Yesu Hkristu shangai wa sai ngu ai hpe myit masin mahkra hte, kamsham ai hte, kamhpa ai hte, shi a hpung shingkang hpe myit masin kaw hkam sha nna, shi hpe e mu lu ai, shi hte hkrum lu ai masha langai, Hkristan langai hku na asak hkrung hkawm sa wa na, ndai lam re. Yesu Hkristu shangai chyinghkai ai ngu ai nsen na ai hte, ndai dingsi nsen na ai hte, kabu gara sharawng awng let, Yesu Hkristu hpe hkalum la nna, Yesu Hkristu hpe kaja wa shara jaw ai, Yesu Hkristu a shangai shara, Yesu Hkristu a kabu gara ai shara anhte tai lu hkra, sharawng awng ai myit masin nga na gaw anhte ahkyak ai lam re. Chyum laika hta Yesu shangai lam na ai ni grai law hkra nga na re, rai timung, ka da ai, matsing da ai lam gaw Yesu hte hkrum ai ni a lam sha ka da ai lam rai nga ai. Mungkan ting gaw Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe chye lu ai, na lu ai, grai law hkra nga ai. Yesu hte hkrum lu ai ni chyu she ndai Yesu Hkristu a shangai chyinghkai wa kabu gara awng dang ai lam hpe hkam la nna, htani htana asak kaw du hkra ngu ai sumsing laika buk hta lawm ai ni tai na re ngu ai Chyum laika hpe kamsham ai anhte rai nga hte maren, ndai makam masham hte Christmas a namchyim hpe, Christmas a manu hpe anhte hpung masha ni, anhte kamsham ai ni yawng hkra hkam la lu hkra, anhte jawm kamsham ai hte, kabu gara awng sharawng ai hte Christmas a namchyim hpe hkam la lu ga. Christmas a mungga anhte yawng a matu manu dan dik ai rai nna, ndai Christmas mungga hpe hkam la ai ni yawng hkra gaw, tinang a sak hkrung lam hpe bai myit dinglik yu nna, mungga a matsun maroi hte asak hkrung hkawm sa wa na matu, dai mungga gaw anhte hpe, Yesu Hkristu, shangai wa Yesu Hkristu gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai, lam madun nga ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu a mungga gaw masha hpan shagu, masha atsang shagu a matu ninghtoi jaw nga ai Christmas kaw nna byin pru wa ai shi a mungga rai nga ai. Yawng a matu mungga tai ai Yesu Hkristu a mungga ni hpe dai ni anhte myit yu ai shaloi, shawa masha law law hpe Yesu tsun ai. Na tu tim n na ai ni, myi tu tim n mu ai ni grai law hkra nga ai. Duladi rai nna, makau grup yin kaw, tinang a dinghku kata kaw magam n mu, mabyin masa lam amyu myu hku na, mahkra hpe awng padang jaw ai hte kabu gara lam a namchyim, kaja wa myit masin mahkra hta awng sharawng kabu gara lam gaw Yesu Hkristu kaw nna, dai Karai Kasang kaw na sha re ngu ai mungga hpe tsun kadu ai lam ni grai law hkra nga ai. Dai hpe na ai ni grai law tim, kaja wa na hku na madat tim, myit masin kaw n du ai ni grai law hkra nga ai. Na tu nna na ai ni, myi tu nna mu ai ni, rai let, azet atsang rai let, dinghta hpe awng dang lu na, mungkan hpe awng dang lu ga, Yesu Hkristu a mungga nga ai lam rai nga ai. Dai ni kamsham ai hpung masha ni hpe Yesu Hkristu shadum nga ai mungga gaw hpa baw ta ngu shaloi, dai ni anhte kamsham ai lam gaw namchyim hkum ai, Karai Kasang a mungga hte hkrup chya byin ai lam rai kun, n rai kun, Yesu anhte hpe ga san san ai. Shi a sat sa hkrun lam shaloi shi san ai ga san gaw, laban shani gaw masha a matu i, masha gaw laban shani a matu kun, ngu ai ga san re. Anhte asak hkrung nga ai lam, kamsham ai a lachyum, mungga hta myit masin hkumhkrang machye machyang n-gun atsam mahkra hte kamsham let dai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hta kabu awng sharawng nga ai sak hkrung lam gaw, dai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hpung masha majing re, ngu ai hpe hkawn hkrang chye na nna awng dang ai lam hpe hkam la lu shangun ai mungga jaw ai Yesu re. Dai ni anhte ndai kamsham ai ni hpawng de ai nawku hpung, buga hpung hpe Yesu Hkristu bai myit mang na matu n-gun jaw gaw hpa baw ta ngu shaloi, buga hpung, nawku hpung ngu gaw, tinggyeng shimlum lam, tinang a ru sai ni a, tinang a makyin jinghku ni a shimlum lam a matu gaw gap da ai n re, Karai Kasang a hpung shingkang a matu re, ngu dai re ai majaw, Yesu Hkristu shi Yerusalem nawku Htingnu kaw du ai shaloi, ndai ginra hta e tinang a dinghkrai akyu amyat a matu jai lang ai hpe yu ai shaloi, nanhte gaw nye Wa a nta hpe lagut damya shara shatai ai. Ndai ginra gaw nye Wa hpe shawa law law, kamsham ai ni law law, htinglu htinglai nna nawku daw jau na shara she re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku shakawn nga ai buga hpung, hpung masha ni mahkra, ndai buga hpung, ndai ginra gaw tinang a dinghkrai akyu a matu n re, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha yawng a matu, wang lu wang lang, n dut n dang, kabu gara ai hte shakawn nawku daw jau na matu rai nga ai, ngu ai mungga jaw ai Hkrismas aten ladaw rai nga ai. Dai ni anhte buga ginra hta masha hpan law law nga ai hta na pan mi, dai ni mungkan a byin nga ai fashion hte e lang na arung arai a model hpe shachyut nga ai ni nga ai da. Ning re ni a matu Yesu tsun ai mungga gaw hpa baw ta? Prang na hkalaw pan hpe yu u. Nanhte tsun nga ai ni a shingni hte ndai Karai Kasang hpan da ai prang na hkalaw pan ri n ri timung, da n da timung, shingni tsawm htap ai manu hpring nga ai hpe nanhte mu ai. Tsawm htap nga ai. Nanhte Karai Kasang hpan da ai kashu kasha ni, Karai Kasang a hkrang bung ni, tinang a hkumhkrang myit masin hpe manu shadan let, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nna, magam bungli shakut shaja let, dai chyeju lam hta kunghpan wa ai chyu she manu dan ai lam re. Kaga ni a fashion hpe, model hpe shachyut nna myit pu pa ai lam hta, tinang a hkumhkrang, tinang a manu dan ai lam hpe dai Karai Kasang hta hkam la nna, manu dan ai hku sak hkrung ai kaw, kaja wa kabu gara awng dang ai namchyim hpe lu ai, ngu ai lam hpe Yesu mungga jaw ai lam rai nga ai. Yesu na ten hta makau grup yin hta sahte ni law law nga ai. Tinang a sutgan hta e kabu lu ai, arawng lu lam law law nga ai. Rai tim Yesu gaw, na a sutgan hpe yawng matsan mayan ni hpe gam jaw garan nna, nye a hpang hkan ri, ngai kaw hkan nang ri, sut su ai ni hpe Yesu tsun ai lam re. Tinang a sutgan hta kabu lu arawng lu re teng ai, rai timung, dai kaw sha n re. Ngai kaw hkan nang ai hta hkum tsup ai kabu gara nna awng dang ai lam mung nga ai hpe nang hkum malap yaw. Re ai majaw, mungga hta hkan nang nna kabu gara awng dang ai lam gaw, dai ni anhte a shangai wa Yesu a mungga a hkum tsup ai namchyim rai nga ai, ngu hpe Yesu tsun ai lam rai nga ai. Arawng aya lu ai hkawhkam ni hpe Yesu tsun ai, ngai hkawhkam re, rai timung, nye a mungdan gaw sumsing mungdan kaw re ai. Tsun yu ai hpaw ta ngu shaloi, ndai mungkan na arawng aya lu ai law law nga ai. Ndai arawng aya lu ai lam gaw mungkan ga kaw na mai kaja ai lam law law hpe shabyin lu re teng ai, tim ndai kaw htum mat ai n re. Htawm hpang prat ngu ai, htani htana asak ngu naw nga ai. Dai hpe mahkra hpe jum tek madu gaw ngai rai nga nngai. Dai re ai majaw, dai ni nna, dai ni anhte up hkang ahkaw ahkang lu ai ni, ndai ahkying aten hpe, ndai kaw tinang myit ra lam hku n mai galaw ai, htawm hpang na lam hpe mung myit na mahkra hpe e jum tek madu nga ai, Yesu Hkristu ngu hpe kamsham ai lam chyu she, anhte manu dan ai, daw jau ai lam hte myit mada lam a n-gun hpe gaw gap ai lam re, ngu ai hpe, ndai Hkrismas kaw na byin wa ai Yesu Hkristu a mungga gaw anhte hpe tsun shadum nga ai lam re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, Hkrismas ngu ai aten ahkying hta kabu gara lu ai lam law law nga ai hte maren, tinang a sak hkrung lam hte tinang hpawng de nga ai uhpung uhpawng hpe bai myit dum myit yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw Dai ni anhte sak hkrung nga ai lam, kamsham nga ai lam, anhte hpawng de uhpung uhpawng hpawng shingra mahkra masa gaw, dai mungga hte Karai Kasang awng sharawng ai, Karai Kasang a matsun mungga hte hkrup chya re ai lam rai nga u ga, galoi mung myit mang sumru nna, dai mungga lam hku nna, mungkan hpe awng dang let, makau grup yin hpe daw jau nga let e, htani htana asak hpe lu la ai ni tai u ga, Christmas gaw anhte kaw du nga ai lam rai nga ga ai. Re ai majaw, Christmas a mungga gaw dai ni tengman rap ra ai lam hte, mai kaja ai hpe daw jau ai lam rai nna, myit mada ai lam hpring tsup wa ai lam, shabyin ai lam re. Ndai myit mada ai lam gaw, woi awn nga ai ni sha n re, nawku hpung ni sha n re, Karai Kasang a mungga na ai ni mahkra, tinang a sak hkrung lam hpe shingdaw dinglik maram yu nna, Karai Kasang a mungga hte dingding sa nna, dai ni mungkan hpe Karai Kasang a mungdan hku nna, gawgap hkrang shapraw, jatsawm jahtap let, htani htana hkrun lam de hkawm sa ai lam, ndai rai nga mali ai. Re ai majaw, Christmas ngu gaw mungkan ting a matu rai nga ai. Dai mungkan ting hpe kabu gara shangun ai ndai Christmas hta ahkyak dik gaw, Christmas a matu Yesu Hkristu hte hkrum lu hkra, anhte myit masin mahkra hte sa nna, anhte jahkrum nna, dai kabu gara lam hpe hkam la let, mungkan hpe awng dang nna, myit mada lam nnan ngu ai, mungkan a ninghtoi nnan hpe madu ai Yesu Hkristu, dai ninghtoi nnan hpe jaw let, anhte hpe lam woi nga Yesu Hkristu hta kabu awng sharawng let, myit mada lam hpe galoi mung gawgap let e, mai kaja ai shawng lam a matu, myit masin hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang kaw na n-gun atsam hte anhte shawng de lahkam htawt sa nna, mungkan hpe awng dang let e, kabu gara ai lam, mai kaja lam law law hpe e, ninghtoi hkum tai lu hkra, Yesu Hkristu gaw anhte kaw dan pru nna, anhte hpe mungga jaw let e hkye hkrang la ai Madu re, ngu hpe myit masin hkumhkrang mahkra hte kabu shakawn awlaw nna, dai Christmas a ninghtoi Madu Yesu Hkristu hte rau hkawm sa let e, sak hkrung lam nnan, ninghtoi nnan hpe mu mada hkam la lu ai ni rai lu hkra anhte sak hkrung ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hta n-gun jaw shatsam ai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.